Le fleuve morne, étale et roule sa paresse. Il baigne ses rivages. L'argile triste et roue de ses falaises et la détresse des meules dans la steppe. Ô ma Russie, ma femme, dans la douleur qui sèche m'apparaît notre long chemin. Jadis, la volonté tartare d'une flèche nous l'a tracé en perçant notre sein. Notre chemin va dans le désespoir des plaines. Russie, dans ton désespoir, mais de l'obscurité nocturne où va la haine, je ne crains plus le noir. Qu'il fasse nuit. Nous arrivons, scintille la steppe de nos feux de camp, dans la fumée, notre bannière brille face aux épées de Caen. C'est l'éternel combat, la paix, dans la poussière et le sang n'est qu'un rêve falot. La cavale sauvage, écrasant la bruyère, passe au galop. Course sans fin, verste et précipice. Arrête-toi, attends. Et passe des nuées épouvantées et glisse sur l'horizon sanglant. L'horizon est sanglant et la douleur ravage mon cœur. Pleure, pleure à sanglots. Il n'y a pas de paix. La cavale sauvage passe au galop. Nous nous sommes arrêtés dans cette plaine, il n'est plus question de reculer. Et des cygnes ont crié derrière le fleuve, les voilà qui se reprennent à crier. Sur la route, une blanche pierre nous présage un malheureux destin. L'ennemi est là, notre bannière ne flottera plus dans le matin. Et penchant sa tête vers la terre, mon ami me dit: prépare-toi, comme moi, fourbis ton cimetière pour lutter dans notre saint combat. Je ne suis ni le premier, ni le dernier. Mon pays sera longtemps en peine. Mon épouse portera le deuil d'une mort prématurée, mais non pas vaine. À nouveau, sur le champ de Koulikovo s'étend l'obscurité morose de la nuit. Et comme d'un nuage menaçant, elle a enveloppé le jour naissant. Dans ce silence, sans espoir et sans réveil, derrière la nuit, on n'entend pas, on ne voit pas, ni les échos tumultueux de la bataille, ni les éclairs des merveilleux combats. Mais je reconnais très bien les signes des journées fatidiques et cruelles. J'entends à nouveau les cris des cygnes au-dessus du camp des infidèles. Et je ne peux plus dormir en paix lorsque tant d'orages nous menacent. Mon armure pèse sur mon cœur. Mon heure est venue. Il faut prier. Je traîne ma vie insensée et sourde. Aujourd'hui, sereinement je souris, demain je pleure et je chante. Mais si imminente est ma fin, si derrière mon dos immobile se tient celui qui de son immense main recouvre tout entier le miroir, alors la glace jette comme un feu, et plein d'horreur, fermant les yeux, je recule dans ce domaine de la nuit, d'où jamais on ne revient plus.
Vous et moi, nous avons pleuré tant de fois sur nos vies en désarroi. Oh, mes amis, si vous saviez vraiment le certain de la froidure et la ténèbre des jours de demain. Aujourd'hui, vos mains chéries, vous les serrez, d'elles vous faites gaieté. Sur un mensonge, seulement vous pleurez, ou sinon pour un couteau dans sa main, orphelin, orphelin. Mensonges et perfidies sont sans fin, et la mort est encore si loin. Le monde terrible et sombre deviendra encore plus incertain. Le tourbillon des planètes deviendra encore plus inhumain, et cela durera des temps lointains. Et tous deux, toi et moi, voyons les temps derniers, le plus terrible des temps mauvais. Les cieux seront couverts des nuages de nos péchés repoussants, sur nos lèvres les rires iront se figeant, tous prieront pour l'anéantissement. Ô enfants, vous languirez après le printemps, mais le printemps vous trahira. Vous invoquerez le lever du soleil, mais le soleil point ne se lèvera. Et quand vous commencerez à hurler, votre cri comme une pierre dans les profondeurs sera englouti. Aussi, enfants, contentez-vous de vos vies plus silencieuses que l'eau, que les herbes plus rabougries. Oh mes amis, si vous saviez vraiment le certain de la froidure et la ténèbre des jours de demain. Qu'il est difficile d'avancer parmi les hommes en faisant semblant de ne pas être déjà mort et raconter aux jeunes le tragique de toutes les passions. Faisant les 100 pas dans tous les cauchemars de mes nuits, je cherche une harmonie dans le chaos de mes sentiments, afin que puisse se lire dans les lueurs blêmes de l'art que ta vie ne fut qu'un incendie fatal. Plus tu désires le repos, plus terrible est encore la vie, plus terrible encore. La brume mouillée se traîne sur les champs, la brume mouillée t'entre dans la poitrine par le lourd tissu de la nuit. Oublie donc, oublie ce que fut la vie, oublie donc ce qu'elle pourrait être encore. La brume se traîne sur le désert des champs. Ah, seulement dormir, dormir. Mais toujours, quelqu'un viendra te réveiller. Il y a des instants où s'apaise le funeste orage de la vie. C'est quelqu'un qui vous touche l'épaule ou qui pose un regard radieux. Et alors, le quotidien s'effondre dans un sombre gouffre sans fond. Et lentement, au-dessus du gouffre, l'arc-en-ciel du silence se lève. Et la mélodie naissante et sourde, dans le silence qui retient son souffle, frôle les cordes engourdies par la vie de l'âme tendue comme une harpe.